Autonomous Karbi Anglong kelang arat aphan aphrangsi kardom pajirlo. Non neli kedo lake 108 Bokajan LAC keparlo lake Duarbagori constituency ladak Rongbonghat pu adim alongsi dolo. Kopi pusi nelitum ladak kevang nangkok ma, karjap nangkok ma pulo tangte ladak abangke nelitum ladak News Digital Forum abitung atum pen nelitum ladak non kevangji Assam Assembly election abangphu abangphi kilik kepadoponji aphan a-polling tin along kopipi a-party si haiji ma, ladak Congress, Surjya Rongphar si haiji ma, matangte Roton Engti si haiji ma, laso a-party, koloso a-party si haiji ma, laso aphuthak nelitum kachiniji aphansi adim aklong an nanghumrilo. Lasi non nelitum chingki chethanponpo. Lasi nanglitum kadokave la News Fast Karbi Anglong kelang arat an sitame nangthan chiningrilo, nanglitum kelang kepajutji aphansi chiningrilo. Nelitum ladak polling kep do, ladak Duarbagori constituency Bokajan homosti keparlo, ladak along sitame ladak Congress, APHLC lapen BJP along sitame nelitum humri damji, laso kahumri dam kopipi alamthe masi kelong ma nelitum angton pen nangpaklangponpo. Pho MLA do, Longphong abang pen nangtum long ko-an si pahaidun unji? Nelitum laso ateng putangte sop ta hai labi. Athema Bokajan ta mesen, lapen Amri ta mesen, Diphu ta mesen, lasi Howraghat ta mesen, Rongkhang ta mesen. Lasi sop along tame hai labi pusi nelitum ning thepen do. Tangte non kejutsi lo nangli Karbi Anglong arat matangte Bokajan arat aphan nangli la pini nelitum a-channel ahoi pen nangli in pen kopilo assessment, message kepiji Karbi Anglong arat aphan? Karbi Anglong arat aphan abangke nelitum kipi kangtung abang lahenlo. BJP sorkar dotik ahut non 10 years an sosilo kedi kedo. Sitame nonpu anta Hemprek alam abangke nonpu ta ningjejelang. Modi kevang ke Assam along angkang along ke kevang betai betai dolo. Sitame Tuliram Ronghang taho komane MLA taho latum Hemprek alam puke ithinat ta ningjedunde. Neli men lake Pobitro Terang, lapen dak nelitum a-PS ke Thevang PS. Nangli dak ke Congress pen lo di? Oh, neli Congress. Congress along pisi klembom? Congress dak PS along neli polling along ke secretary pusi ando. Kalang di. Tangte penang an atum nelitum statement enponlo, sitame along tin sitame BJP atum ke nelitum si haiji. Alliance atum abangke remji pusi chipu. So pitha nangli pilo la? Bang voi pi. Nelitum langdam tame je, nelitum kadokave sitame lapu theklong, lapen news along ada theklonglo. Athe kedamtang sitame APHLC abangke BJP along kachephodunde ke anke ongret kalilo BJP kehai apot. Aputhaksi non apor ke dak penang non MLA a-election abangke APHLC lapen Congress alliance thudet putangte kehaiheji ke nok lang am eta theklongle. Lasi neli kipudamji pu abangke la non iphongphong kevangji election abangke nelitum alliance party si haivekpo. Tangte penang an atum abangke Duarbagori arat atum penang an chipu ke Roton ke remvekji pusi penang an atum pu. Kedamtang apor sitame monit aphan kachingki kachethan ta mimi pusi pu. Laso aphuthak nangli ahin pen kopilo BJP aphan lang voi pi ke? BJP atum aphan langdam tame je kedamtang non MLA candidate alliance pen itum asar Roton Engti alangli ke EM kikhi tangka dolo aphrang apor. Halaso ahut Duarbagori angkang aphan development akam Roton sir keklem along ke non BJP sorkar ke asap son ata phodunde. Lasi monit atum non aphrang ason kalilo, non ke ning kachelar thepik an do. Lasi non kevangji apor ke hala development keklemtang ahin pen le langdamlote neli matha ke Duarbagori angkang an sitame Roton sir aphansi vote joklapji pusonsi ning thedam. Tangte Richard Tokbi ningkan kep EM cho-etlo matangte MAC cho-etlo. Laso along kechokche kedei le kopi nangli thekdun longlo? Thekdam long-etlo je nelitum Deihori to Lobonghat kedam atovar ajo vang ani vangsi nelitum kedam nang. Laso atovar ningkan kep angbong ke alangli keklem un ajakong dolo, alangli kedamtang ningkan pho abangke EM arpu avedet pulo. Sitame la non ningkan pho adunthu kehaithu abangke alangli EM arpu ta dolo. Sitame labangso atovar sitame alangli non pu arni ta bonai the inghan pensi nelitum chinglukung. Lasi alangli aphan pudamlo pute, langdam-etlo pulote keklem thekthe pusonsi neli tame jongdam nangkok. Tangte non last lo nangli Karbi Anglong arat aphan atok ano kedo atum aphan sitame nangli ahin pen pilo message piji non election aphuthak ke nangli ahin pen? Neli kadokave Karbi Anglong aphan kachiningri mate kepachiniji ke lahelo. Itum BJP sorkar along sitame kevangtang Rajnath Singh kevang ahut sitame Hemprek alam chakanglo. Anparta me Amit Shah kevang ahut ta Hemprek alam chakanglo. Puvoiphit sitame alanglitum sorkar Delhi sorkar lapen Assam lapen Karbi Anglong sitame alanglitum asorkar lo, BJP asorkar. Bonsitame hemprek alam kasat son ata alangtum ningje ahe. Laso alam chak pen kepapleng thekthedet pen jongsi langdamlo pulote Karbi Anglong arat sitame non dhu ke kemanghudunji ajak, kemanghudunji alam asi ave. Lasi neli kematha amat kadokave aphanta kachiningri ke lahelo. Non aphong abang ke Alliance Party atum aphan pehai nangpo, lapen itum Rahul Gandhi kevang ahut sitame alangli chechak tanglo. Jongsi sorkar kevanglo putangte aphrangsi ke hemprek si akam si klempo pusi kedamtang apor sitame Rahul Gandhi sitame chechak tanglo. Lasi itum kadokave Karbi Anglong sitame matha kirla do nangpo, lapen kedamtang non kevangji la Rahul Gandhi a leadership ahut kadokave sitame chetongdun nangji, lapen itum Karbi Anglong pen sitame lasonsi itum kadokave sitame matha dun nangji je pahai dun pen itum hemprek akar-i sitame alangli nangpechun pipo pusi neli sitame kadokave Karbi Anglong sitame chiningri. Lasi neli men Chandra Hanse, neli ladak Taradong Angjok Hanse, PS number 4 alongsi neli non meiphu arpu si klembom. Non Jangmi tarik 9 arni abangke Assam Assembly election padoponpo. Haladak along sitame nanglitum a-polling pen BJP a-vote ko-an bak aphai longji? Oh, nelitum kadokave dak total vote ke 82,000 la-an a-vote do lapen kadokave kithi kejang nelitum than-et pen 747 a-vote do. Labangso angbong pen nelitum ke 500 a-vote abang nelitum si longpo, baki ala, oh, alliance atum longpo. Itum abang 500 kelong abang lake ingthim limlo. Tangte nangtum la polling kep ado, Howraghat keparlo Duarbagori along. Bokajan along. Bokajan along polling kep parlo do. Haladak abang sitame nangtum polling ko-an bak chepahai dun unji? Nelitum ke la polling kep ta nelitum chepahaidetji. Tangte nangli chepahaidetji pu pa nelitum ladak interview endambom ahut theklong te hadak Thevang a-PS lapen Taradong Thedong ko, Thedong a-PS along abangke nangtum ruling party non charibom sitame haladak nelitum BJP office matang le booth committee hek kanglongledet, laso aphuthak nangli pilo pu? Oh, labangso aphuthak hala apor kisuman hala meiphu atum kongchunbang atum lahai apor pachetontelo, lasi nanglitum kedamji apor nangchetondunde chot tahai lo sa. Theklongledet. Oh, theklongledet di. Oh, labangso abangke do nangji apotlo sitame nelitum lahai chingvai chingsai lo. Kisuman adim abang achete bok thu hera distance thihek amatsi lahai abang biponpedet lason ta do. Oi, oi. Lason. Nangson nelitum Taradong PS along sitame bipedetlo, control room si bichotlo Deithor along. Oh. La Deithor a-PS along sitame EM polling along lo. Sitame hala sitame mo pamu sitame hala Congress atum pu abangke ladak kedamtang sitame APHLC si haithor. Sitame penang sitame hadak haiji pusi nangpudun, laso aphuthak nanglitum ahin. Oh, labangso alam abangke akehai nangli nangkarju mepik alam lo, aphrang kedamtang kedamtang lo. Tame la non aduhu abang nelitum ingtang kring pen labangso kerem abang nelitum ke lake varchor lo, kehai abang si chibikoklo. Labangke nangtum abangke la Surjya Rongphar haivekji pu nangli ningje thedo ma? Oh, lake haivekpo sir, lake 100% haivekpo. Tangte nangli message la Bokajan area lapen Karbi Anglong area aphan nangli ahin pen kopilo message kipi? Oh, neli message kipi kangtung abang lahelo. Lasi kadokave arat sitame chini nangji, lapen labangso asorkar henlo non kecharibom asorkar mate BJP sorkar henlo akerap kethenei. Athe non sar atum nanglitum vangbom sitame tovar chetong tahai, sarpimar atum kedam kevang adilung dilung di. Tame labangso alanglitum abang la Orunodoi lapen hala Mohila Pipine Asuni lahai tangka si-ulai dam beng. Tame labangso akerap ta la BJP sorkar si raplo. Si lason athak si kadokave constituency sitame ba local committee along sitame, si rat atum kadokave aning chethe dopik, nelitum thanjok plot. The non sitame dak Taradong PS along neli meiphu arpu si enlo. Rong arat atum abang si neli along kevang, nanglitum kam keklem pangkre veri, nelitum nanglitum along si nang-arjap dunthip, lapen kerem alam ke nelitum ke arju ingtungte pusi rat atum abang si puthurong. Neli men John Ingti Kathar. La, ladak kopi arpu si klemdunbomlo nangli? Neli APHLC along, PS along president arpu si neli klembom. Kalang de. Ladak polling amen de kosonlo ne? Upper Dehri PS. Upper Dehri lo de. Tangte non kevangji Assam Assembly kilik along. Non 9 tarik abangke Assam Assembly abangphu kilik dopo. Halaso along nangtum Upper Dehri along pen nanglitum ko-an chepahaidun unji? Nelitum ladak assessment kachikuri longtang ateng pulo tangte nelitum 586 an nelitum chepalong ponji pusi nelitum kadokave ta kachesik dolo lapen nelitum la-an long ponvekpo. Ladak ka BJP atum sitame ladak haiji pusi kipu. Ako nangtum ta haiji pu. Nangli ladak total a-vote abang ke 857 a-vote do. Laso angbong pen nangli kelongji abang ke ko-an pha, nanglitum ke line atum? 586. 586 abang ke longvekpo. Oh, lake nelitum kachesik tanglo lapen longvekpo, ning chetheklonglo, halatum ke kaningje taplo. Kalang de. Ta, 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 ta. Te nangli Karbi Anglong arat matang te ladak Bokajan homosti aphan nangli kopilo message kipiji? Message kipi la pulo sar tame alangli undetlo pulo tangte dak development ta vanpo lapen kadokave rongso atum aphan ta alangli chinghon ponpo pusi nelitum ning chethelo. Non mane neli practically kethekdam long abang ke longpho tame BJP si haiji asonsi nelitum ke ning theklong pen do, ning kebiji damji alam ta ave. Pen dak nelitum a-polling along matame 70 years soselo Karbi Anglong District Council kelong ke seta pokali nelitum longle. Non BJP sorkar vangdet si pokali ta nelitum ke kelong. Lapusi development akam keklem pen jongsi langdamlo putangte nelitum BJP si hailapji lake 100% lo. Non Borpung Tarapung tame 70 years soselo ilitum council kelong ke ta Borpung Tarapung ke dam tovar ke dam masi dam ne matha si matha ne nelitum ke ningkan ingkoi, ingkoi ra pho habit kedo atumlo. Si dam si dam ne seta non BJP sorkar vangdet pen abang ke Borpung Tarapung tame non abang ke pokali kelelo. Pen plus Digital India non ke Borpung Tarapung pen itum ke phone kachingki ta joipik. Aphrang ke nangli Borpung Tarapung arat atum akesung thepi, kesung un-e pen danglok, pen Diphu kacharli dam atum do de Tarapung Borpung arat atum. Birta chala kachipi aphan sungpik atum. Kedam kevang akesung. Seta non abang ke hem tolun pen mobile tame Digital India pen ajoksi akejoi do. Pen kedam abang aphan akejoi do. Lahai pen neli kelang dam ateng bote overall pen bangpho ke lake 100% haivek pusi neli ke ning thedam. Tangte ladak penang an atum arat kachethan do Bokajan lapen Diphu abang ke alliance atum si damji. Baki bat adim abang ke BJP atum si damji pu laso statement penang an atum social media along pangdak, laso kethak nangli. Nangli ning asangtar pen pilo matha ke? Lake election jokje kole koson ke haipo. Tame ultimately lake Karbi Anglong arat ta chinilo. De Doctor Tuliram Ronghang akeja asorkar ke lake mesen. Badu aphan tame angdeng ahoi ave, keplak ave, keplek ave. Heme jangre alam ave. Pen dhorom alam ta pupe la alangli badu aphan ta kanghon aman. Lapusi non dhola alangli leadership itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang leadership pensi labang 100% damlapji along. Tin tame longpho tame. Kalang de. Tame nangli non kevang ke Assam Assembly election, la 9 arni abang ke election doponpo. Lasi la constituency, LA 4 atum aphan nangli ahin pen kopilo message kepiji, pilo pachini? Neli ke kepachinidun pu ke jakong kave setame neli practically kethekdam long abang ke lahelo, Karbi Anglong arat aphrang ke kedam kevang akesung thepik. Non West Karbi Anglong tame Diphu pen kachelengji aphan sungpik kedam kevang. Setame non abang ke Howraghat hoi pen pu direct ha pade Dongka damthor, ha Hamren damthor, non ke to ekdom bahari atovar, Assam ala atovar, bahari. Lason thaksi rong ave arat atum ta Diphu kevang aphan kesung thepik. Setame la tame non tame Dokmoka number plate atovar la tame non ketangpo ano selam bomlo. Jo lapuson lahai pen langdamlo pulote lake 100% nelitum ning kebi tame alamthe si ave. Question si ave pusi neli ke kroidam. Aphrangsi nanglimen lapen keklem arpu lapen nangli PS amen aphrangsi than-ik tha. Nelimen ke Raising Ingti pulo, Rongmonghat PS pen president klembang la. Kalang de. Ladak ke Rongmonghat. Rongmonghat PS. Kalang de, labang ke Bokajan homosti. Bokajan homosti. Kalang de. Congress office. Congress office lo di. Kalang. Tangte non kevangji Assam Assembly election along kachepatedun Roton Ingti ladak kehaiji ko-an angring do? Nelitum non mat ke kehaiji angring thetang si thekponlo. Kalang de. Keklem kedam tame mepik. Kalang de. Kopipi, ladak a-polling ko-an voter list dolo? Dak 800 bak do. 800 bak. Laso angbong pen atum ko-an chelongdunji? Laso angbong nelitum ke 600 ke longvek. Mane 800 angbong pen 600 abang ke? Alliance nelitum Congress pen SMC alliance ke, total 600 ke nelitum dak longvek. Kalang. Pen longvek. Kalang de. Nangli ante non kevangji 9 tarik abang ke ladak Assam Assembly election doponpo. Laso aphuthak nangli Karbi Anglong arat matang de Bokajan arat matang de Duarbagori arat aphan pilo nangli message kepiji nangli ahin pen? Nelitum la Bokajan angkang abang ke Penang arjudamlo, damlo, sitame non mat abang ke nelitum Alliance Party abang si akimi thekponlo. Lapen haivekji, Bokajan abang ke. Kalang de. Neli men Robin Rongpi, neli Duarbagori constituency APHLC General Secretary. Kalang. No, lapen ladak Thedong a-PS along abang ke ta ako president arpusi si dengdunbom. Kalang de. Kalang. Non Jangmi niphai sirkep arni ke bangphu bangphi kilik dopo. Dopo. Sitame BJP atum si ladak ke penang an lamthe chepaklang ke netum si haiji pusi pu. Laso aputhak nangli kopilo lamthe chepaklang nangji? Laso alamthe aputhak abang ke, alam ke hai tahai. Sita jasemet result ke abang ke nelitum Indian Alliance atum si haivekji. Kalang de. Tangte la BJP atum keklem kedam kopilo nangtum kethekdun long ke ladak akechokche lapen development dopiklo pu laso aputhak nangli ahin pen kethekdun long kopilo la non apor nangli lamthe chepaklang ke. Kechokche kethekdun long ke ilitum mek angdenlo, ne vang si nelitum ke inghan si kedonglo ke. Deithor to Chokihola tovar abang ke nangli ikengphu dondonlo, langbung ke helik lang inghan. Kaike tame gari kevek anta ilitum kachere kachere si kevek. Te non yala ladak puan lo. Thedong polling station along je 704 voter dolo, laso angbong pen nangtum Congress atum ko-an bak longpon ba? Nelitum ke Congress pu alam kalilo, nelitum ke Indian Alliance pen nang mati di. Indian Alliance lake 500 ke net lo lake, lake pen kom kelo lake, lake angsong si damthuji. Lapen ta bus si kelong thuji. Lapen ta bus si kelong thuji. Nelitum ke maximum si kadhuri damlo la 500 abang ke, 704 angbong ke. Sitame penang atum BJP atum pulo, APHLC atum ke keche kebe aso atum a-vote ke nangne. Sitame non abang Congress along ke keche kebe atum aso a-vote ta dokok. Laso aputhak nangli kopilo lamthe chepaklang? Laso lamthe aputhak keche kebe a-vote ke nangne pu adim abang ke nelitum council aphan si pudam, nelitum ke assembly aphan pupe ke. Nelitum ke la assembly lo election along abang nelitum pupe. Oh, ladak abang ke nelitum ta ingthan-un-e la, badu ta ingthan-un-e lake. Lasi la MLA election ahut abang ke lake nelitum pupe. Kaike ta nangtum arjulongji. Le assembly along mate MLA akilik ahut ta nelitum keche kebe vote nangne pu nelitum pupe. Ma nangtum nane social media along theklong ma. Nangtum pu abang ke la council along. Oh, council abang ke lake nelitum a-right dokok apotsi a-right ateng si klem. Nelitum bang aphan ta kelang selet pu alam ave. Nelitum ke aron, Songbidhan along ketok do, constitution along do apotsi nelitum halaso ateng si klemji puke, nelitum aphrang pen ta ningje lapen non ta lasi nelitum ke stand kepithip rat aphan ke. Tangte ladak Howraghat LA along, Duarbagori along polling kep do. Polling kep angbong pen, polling ko-an haidunji nangtum? Nelitum ke polling kep angbong, polling kep ta haithor pu ladak ke. 100 percent lake. Lake. Bokajan LA along. Bokajan LA along abang ke. Tangte la Bokajan LA along abang ke Roton Engti kehaivekji angreng the-o ma? Lake 100 percent lo, Bokajan LA along ke. Nelitum kedamtang Congress lapen la APHLC chelangpet ta nelitum suri throksi abalang kehai. Kalang de. Oh. Te la bangpho MLA do. Bangpho MLA sitame nang ladak mama adim si hai. Bangpho MLA angbong ke nelitum non mar final kehaivekji abang ke, ketheklong Rongkhang ta haiji. Lapen dak Bokajan ta haiji, Amri ta haiji, lapen Diphu ta haiji. Kalang de. Lapen la Howraghat abang non mane neli final puthek telang sitame dak kangring do. Kalang de. Kalang. Tangte nangli la Karbi Anglong arat aphan non election apor lo non Jangmi niphai sirkep abang ke election doponpo. Bangphu kangvai doponpo. Tangte nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan kopilo message kepiji ke? Karbi Anglong arat aphan message kepiji ke lahenlo. Karbi Anglong arat sitame kedamtang keklem kedam, kechokche kelele la BJP a-government atum aphan ke theklongdaklo ke. Theklongdaklo apotsi la Karbi Anglong arat atum ta non apor ke manghu helo pusi neli ning thedam lapen alangtum sitame kadokave ta Karbi Anglong arat atum abang ke non abang ke Indian Alliance along si kadokave cherapdunpo pusi neli ahin pen ta kachinidam lapen alanglitum aphan ta neli message kepi abang ke lahenlo, kadokave atum ta me non aphong ke matha parsik pemera Indian Alliance aphan si vote jok-et nangji pusi neli pudam lapen jok-etlo pulo tangte ilitum ta kehailo lapen ilitum kemang ke Sixth Schedule pen aklok 244A abang ke lake chunvekpo. Lake nelitum APHLC Central Committee J I Kathar kake ta ningjeverlo. Lasi labang ke kadokave ta manghu nangne, je Indian Alliance abang ke pine APHLC atovar kaprek damtanglo abang manghu nangne. Lasi ne kadokave Karbi Anglong arat aphan message kepi ke lahenlo. Lasi kaike sitame 244A lapen Sixth Schedule abang ke nelitum ke arjap thip si doji. Lake ajat le sitame nelitum chelarle. Lahenlo. Nanglimen lapen ladak a-PS ke? Lasi dak ke Tuwernong Rongbonghat, oh, lasi polling along neli nonko ke secretary arpusi neli dengbom. Total ladak voter list ko-an dolo? Total voter list lake kadokave nelitum dak Rongbonghat along abang ke 600 59 do. Kalang dei, laso angbong pen nangtum ko-an chepalongdun un-e? Nelitum ke la non itip la MLA election ma ke nelitum Rongbonghat polling along ke 100% BJP hailo. 100% amat dei. Non hala EM pen tame kechechak do kehai polling along sitame president piji, lapen MLA ta piji, lapen CM ta piji pu. Laso apot nanglitum chodengdun longvekji ma? Lake nelitum non itip election ma ke nelitum 100% lo. Kalang ma. Tangte nanglitum la non la nangli PS aphan ma tangte la Duarbagori ma tangte la Bokajan homosti atum aphan ma Karbi Anglong arat aphan pilo thanji ke? Lasi nelitum dak Rongbonghat PS pen nelitum kepaklangdunji Karbi Anglong arat aphan kepachinidunji ke lalo. Lasi nelitum Rongbonghat PS ason thakthak nanglitum along tin a polling sitame lason thakthak kechipamesenji aphan nanglitum tame chibor-i hurnon. Si non itip ke ilitum BJP asorkar si vangji lapen BJP hai-etlo. Lasi non ilitum MLA lo Surjya Rongphar sir alangli hai-etlo pusi nelitum Bokajan adim along pen abang ke ning chethepon. Sitame nelitum karjulong ke alliance dolo lapen Congress pen candidate abang ke dak akehai Roton Engti dak arjap kluk lake ako aputhak tame a polling lo ladak ma. So aputhak atum ta hai pu ko-an abang nanglitum chepalongdun unpon. Mo pen ta arju-etlo pu, pu seta. Lasi nelitum abang ke lalo. Athe alanglitum Congress atum sitame nelitum hai pusi chipu. Sitame lake 100% haihe. Kalang. Pi apotlo pulo tangte alangtum APHLC pen Congress alliance ajoksi alangtum field abang hingno thutanglo. Athe kedamtang J I Kathar abang kekroi atum tame non abang ke angko Congress alongsi plus un thudet. Athe J I Kathar kejapon abangsi rat atum aphan angko pamanghu pon thudet si angko dak alliance koridun thudet. Lake alangtum kehingno angthek lo lagi. Te Roton Engti, akehai Roton Engti hem ke tebok helo. Monit dam abang do ma dak? Monit kedam ke theklongle. Athe non itip parnisi het a meeting sitame alangtum Congress pen ladak Rahul Gandhi atum kevang ahut tame nelitum Rongbonghat a PS abang ke nil. Gari si nangtoi naklo. Mane laso PS masi dun abang ave. Dun abang avelo. To nelitum ke Parliri PS lo. Lapen ako nelitum ke 26 nong Duarbagori si under lo. Lapen ako Bokajan LA under lo nelitum ke Parliri PS. Lasi neli men abang ke Pension Engti, neli la Parliri BJP local committee a president lo. Ladak nangli polling along population ko-an do? Population abang ke ta Parliri PS abang ke 250. Sitame songbong pen nelitum abang ke assessment teng pu tangte, chini tame 250 angbong pen 50 pur bedet tahai. Mane nani pen nani do atum tame ba kaprek kithi yang do ba chevang ni do ko-i pasi 50 abang ke pur bedet tahai. Sitame 800 purpo. Lapu angbong pen nelitum abang ke 500 athak si longji, nelitum assessment teng ke. 500 athak ke 100% long pu pasi nelitum kadokave assessment teng ke nelitum ningje theklonglo. 500 athak ma. Polling along ladak alliance atum ingtangkring ason do ma? Alliance atum ta dolo, atum ta second nangdunpo he. Seta first ke nelitum si dampo dak abang ke. Anke nangli la Karbi Anglong lo Duarbagori lo ma tangte la Karbi Anglong arat nangli ahin pen last lo kopi message si pipo? Non kira lalo, non, oh, bola sir. Ini message ateng ma lalo. Nanglitum tame ningje theklonglo la. Nelitum isi abang ke la Duarbagori, itum local MAC sir Richard Tokbi. Ladak Duarbagori arat aphan mate Parliri arat aphan sitame kadokave kanghon kangjinso, lapen ako keduk lak aphan kerap, lapen student aphan kerap, kithi yang aphan kerap, biya baru aphan kerap, lapen ako kadokave lahai pension sa scheme kevan, development kevan, lahai pensi rat atum mane aning kangsam pensi sir Richard Tokbi amahang lang pensi non ephong MLA election abang ke akehai Surjya Rongphar le pahai vekpo pusi nelitum rat tame dokave ta chingvai sar pensi ningje theklonglo. Tangte ladak Bokajan LA along, ladak Duarbagori parlo along polling 10 do. Polling 10 angbong pen, polling 10 along tame BJP hai por. Oh, BJP, oh, labang nelitum president secretary local committee birta cha abateng pu tangte polling 10 tame BJP si hai thorji. Polling 10 tame. Te la Khat along, sir Roton Engti hem dam abang do ma? Labang ke nelitum theklongle dam abang ke. Chelo chet mati di. Do tahai no bahani laso alangtum amonit atum dampo he. Alangtum support atum ta sapso kedo mati. Atum abang chedampo. Sitame nelitum la BJP atum binong damdetlo. Lapen la apar long 10 a PS tame BJP si dam-etpo labang ke. Neli theklonglo. Laso ti dam-et abang ke sir Richard Tokbi kehai, alangli kadokave keklem adang kemesen. kanghon kangjinso lapen rat aphan dhormo ahin ta plakple, kado kanghon kangjinso pahoman pusi laso ajoine pensi alangliphan kelang, alangliphan kelang pensi Surjya Rongphar aphan nelitum kado ta pahaidunpo. Non abangke neli Deithor apirthe abangsi dolo, nelitum padap adap pen nelitum a-polling tin along sitame damlo, nanglitum non thekponlonglo. Non abangke polling throksi ansi nelitum humri ponchotlo, un-edetlo. Lasi non ladak Bokajan along, Duarbagori keparlo Bokajan along abangke polling kethom dolang, pu total abangke polling kep do, non abangke polling throksi an abangke nelitum humri pontanglo. Lasi non polling kethom dolang, nelitum pali un-edetlo. Lasi la polling kethom kopi a-result tongklangji ne, kopi a tongklangji ne, lasi komat ma tong nelitum chihut chiput ponthu lang ne penap apor, lasi la-an si abang paklangpo, pini abangke nanglitum kadokave aphan nangpaklang abangke la polling throksi abangsi la Duarbagori kepar, Bokajan keparlo, Duarbagori constituency keparlo, lo la polling throksi, polling throksi an aphansi nelitum paklang ponchotlo, kopipi a-result ma, kopipi si lamthe nangchepaklangdun ma, lake nanglitum si chinilo, nanglitum si theklonglo, ladak le nangtum ingsir ingchamoi, nelitum la pini abangke la-ansi paklang thekchotlo, la polling kethom abangke penap angdeng abangsi nelitum puthot nangpaklang ponthu.